a tawi te zoh khawh kan i zuam lai. I ka rak rel ta lai. Maw Lianngan Bik Bawipa, zeitluk in dah na biakinn cu ka duh! Cuka i ummi cu ka duh hringhran. Bawipa biakinn chungtual hna cu ka ngai hna. A nungmi Pathian cu ka nunnak dihlak in hla in ka thangṭhat lai. Na biakinn chungah um cu zeitluk in dah an i lawmh! Nangmah thangṭhat thla a sa zungzalmi hna cu zeitluk in dah an tha a nuam! Na biakinn chungah nikhat um cu hmundang i ni thongkhat um nakin a ṭha deuh. Miṭhalo mi hna inn chung i umnak cha cun Bawipa biakinn kutka hram dir hmanh khi a ṭha deuh. A me hleikhatnak ah Bawipa nih thil ṭha a tuahmi paoh cu thil ṭha pek ding hin a zaang a ram lo. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih sualnak pek pek ko seh. Ah, tuzing caan ah Salm number 24 hi ah kan zoh hna lai a sau ngaingai. Caan ah Salm 24 hi Korah te chungkhar nih an phuahmi hla a si. A ṭha taktakmi a si. Deuteronomy kan hlei nga ve 30 kan zoh cun Israel mi hna cu zeidah rak ti hna? Ka nawlbia le ka phunglam kha nan zulh i ka nawlbia kha nan ngaih i ka cawnpiaknak hna kha nan zulh si ahcun nan hmai ah thluachuahnak, nan hmai ah nunnak kan chiahpiak hna lai. Cu ka nawlbia le ka phunglam hna kha nan zulh lo si ahcun nan hmai thihnak le chiatsernak ka chiah tiah rak ti hna. Israel mi hna hlawh an hlang zungzal. Bawipa lei ah hin hlawh an hlang zungzal. Israel mi Bawipa le thimmi hna an si. Ceihtu hna chan chung kan rel si ahcun zeitindah um? Israel mi hna cu sualnak chungah an van um tikah Bawipa nih dan a tat hna i sal an tang. Mangkam in an um, ei awk din awk nei lo an um, lungretheih vansan an um tikah profet hna nih an cawnpiak hna, Pathian biaphuangtu an sin an rak ra ṭhan. Cu tikah Israel mi hna na sual ngaihchihnak an nei. An i ngaihchih tikah Bawipa na ngaihthiam hna, a ngaihthiam hna tikah Bawipa na thluachuahnak a pek hna. Israel mi an karh, an rum, thilpuan ṭhaṭha he, innlo ṭhaṭha he, ai le din tampi thluachuahnak sui le ngun chaw le va tampi an dong. Cu tikah thluachuahnak petu Pathian kha an philh i thluachuah kha an lawh ṭhan tikah Pathian thangṭhat an duh ti lo, Pathian biak an duh ti lo, biakinn an panh ti lo, temple an panh ti lo. Vawleicung pumsa duhnak in an hmuhmi thluachuahnak, an neihmi chaw le va le rumnak le nunnak le damnak vialte kha anmah nunnak cu an hman tikah Bawipa an cung ai lawm lo i cuticun Bawipa dantatnak an tong ṭhan i ngaihchia lung a theipar sar an tong zungzal. Cuticun kum 300 reng lo hi Israel mi hna a caan an hmang zungzal. Atu i kan relmi hi Babylon sal i an tan lio ah Korah te chungkhar nih an ṭialmi hla a si. Ka van rel nan tikah Maw Lianngan Bik Bawipa, na biakinn thiang cu kan tlaihchan hringhran. Na biakinn thiang chungah cun nangmah thangṭhat in hlasak i zeitluk in dah a nung. Bawipa, na biakinn chungtual cu ka tlaihchan ka tlaihchan tuk hringhran si ti. Ka lakah mi thongkhat umnak cha cun na biakinn thiang chungah ni khat um hi ka duh deuh i vawleicung nuamhnak, vawleicung pumsa duhnak in va tlon va len lengmang nak cha cun Bawipa biakinn kham te i um hmanh hi kei ka ca cun a sunglawi deuh ti kan Pathian min thangṭhat ko seh. Zei ruang ah dah Pathian a ngei kan ti cun Bible an sal an tang, Bawipa an thangṭhat kho ti lo, an i pum kho ti lo, thla an cam kho ti lo, Pathian an bia kho ti lo, kan i pum ti lo cang zeidah chuahpi thawhlawm pek zong ti lo si lo maw, thlacam zong ti lo, solo sak zong ti lo. Cucaah Israel mi vialte cu Babylon tiva kam ah an ṭhu i zeitin an ti? Innhliam kung ah kan ṭinṭan kan pai Bawipa kha cu kan sa ko ti lo. Israel mi nih an hmuhmi thil pakhat belte cu Pathian hi Jerusalem khua le Jerusalem temple lawng Pathian um rua ti an ruah. Pathian hi vancung khua a um i cu vancung khua cun Pathian kuang an chiahnak Jerusalem biakinn temple lawnglawng hin Pathian hi a um rua ti an ruah. Pathian cu thlarau a si. A biatu hna nih thlarau le biatak in biak caan kha a phan te lai ti kha an rak hngal kho. Pathian cu thlarau si ti zong kha an rak hngal kho lo. Zei ruangah? Annih cu Pathian nih Israel cu a rak thimmi hna a si. Raithawinak in nawlbia a hawimi hna an si. Cu tikah Pathian kha, aw, nihin ni tiang si lo maw, Bawipa thlacam. Vancung khuami kan Pa tiah an auh cu Israel mi nih. Sihmanhsehlaw tu nihin ni ah nangmah le keimah cu Pathian hi vancung khua si loin kan thinlung um cang. Hallelujah. Cucaah cun vancung khuami kan Pa na ti poah cun Pathian khi vancung khua um ti na ruah lai i na tlon na len na vahvaihnak ah Pathian um rua lo na ti lai i na pumsa duhnak in na duhning poah na cawlcanghnak kha Pathian kha vancung khuami bantuk na chawnh lengmang caah a si. Pathian Thiang Thlarau ka sin ah um i ka chungah Bawipa um i tiah na hngalh cun na zun na zun pah zongah nek nek pah. zongah rian na ṭuan pah zong Bawipa kai lawm tuk na ka umpi ka sin ah um zungzal na ti lai i Bawipa nai lawm peng lai. Pathian lam hla thung tin ruat hlah u. Vancung khuami kan Pa na min upat nak ko seh tiah biakinn chung lawng thla cam hlah u. Pathian nih vancung khua lawng um in nan ruai lam hla tuk um in nan ruai i biakinn lawng um in nan ruai si ahcun na nunnak lam ah caan tampi na tla tampi lai. Sihmanhsehlaw ni nih Pathian cu kan sin ah a um i thlarau kan sin ah a um i kan kalnak kip ah a kan hruai i a kan vengtu ding a van mithiang a kan thlah piak i nangmah le keimah zumtu Khrih a nunnak a neitu nak tu chun ah cawng cawng hna kan rel kha Pathian fa a simi hna cu Khrih thlarau neimi kha Pathian fa ti a an si ti. Cu Pathian fa Khrih thlarau neimi hna nih cun taksa duhnak si ti loin thlarau duhnak in khua an sa i taksa duhnak le chuahpimi zeidah si ti thihnak si ti. Thlarau nih a duhmi cu zeidah si ti a chuahpimi pichuak cu nunnak a si ti kan Pathian thangṭhat si ko seh. Cu cun Pathian thlarau cu kan chung a um ti kha na hngalh in na ngaih si ahcun cu na nunnak cu Paul zeitindah a ti kha kannih cu thlarau a kengtu tak um kan si. Kannih cu zeiti thlarau Pathian biakinn kan si ti. Hallelujah! Israel mi hna nih cun Jerusalem temple le Zion tlang lawng kha Pathian biaknak an ruah i cucu annih cu Pathian an rak biaknak le raithawinak an tuahnak le Pathian an rak thangṭhatnak a si. Babylon sal an tan tikah an umnak hmun kha Bawipa hla kha an sa kho ti lo, Bawipa an thangṭhat kho ti lo. An nun in biakinn an ngai, an nun in Jerusalem temple an ngai i an nun in Pathian kha an chawn kho ti lo. Cu tikah zeitindah ka na van ṭial? Bawipa na biakinn thiang chung kan um tuk hringhran. Hika hmun cu nangmah kan thangṭhat kho ti lo, hla thiang zong kan sa kho ti lo, Bawipa thla zong kan cam kho ti lo hi an ti. Bawipa ka dang hmun dang i ni thong khat umnak hin na biakinn chung ni khat kha ṭha deuh ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Dawtmi u le nau hna, dawtmi ka fale hna, Bawipa thangṭhat na duh tuk caan zong khin aw na thangṭhat kho lo caan ah na phan ve ti lai tu aw. Nihin ah Bawipa nih mithmuh khawhnak a kan pek, na theih khawhnak a kan pek, cawlcangh khawhnak a kan pek, umkal khawhnak a kan pek lio ah hin Bawipa thangṭhatnak hi daithlang sual lo ci aw. Kan tlawm tuk le tuzing cu ani thawngṭha chim si le tuzing cu ani chairman si le tuzing cu ani solo si le pum zong ah ṭhahnem lo ti hna maw lo ci aw. Zohhmanh Israel mi hna Korah te chungkhar cu Khrihfa pa zong an si lo. Zeitik hmanh ah biakinn chungah solo a sa balmi zong an si lo. Zeitik hmanh ah caan a ting balmi zong an si lo. Annih Israel miphun hlei ni chung ai telmi an si lo cu. An tlaihmi hna an si cu. Zeidah a si? Korah chungkhar an ṭuanmi le zeidah a si? Zarh an pum dih cangka te Israel mi hna an pum dih cangka tein ṭhutdan a fimtu, pangpar a fimtu, titur hnawm a thianhtu lawng a si cu. A tawinak cun biakinn dar kan ti lai mu. Israel mi hna nih phun 12 nih raithawinak an tuai Bawipa an thangṭhat i Bawipa sinah lawmhnak bia an chim dih hnu ah annih cu cu Israel mi vialte an chuah dih hnu ah biakinn a fimhlawmtu an si. Biakinn a zohkhenhtu an si. Biakinn chung hmanh ah ṭhutnak hmun a nei lo i inn ka hram tein a hngak pengmi an si. Cu hna nih cun Bawipa na biakinn thiang chung i nikhat um kha hmun dang i ni thongkhat umnak a nuam deuh an ti. Anmah cu Bawipa thangṭhatnak ah caan zong an ting bal lo nain a lenglei tein hnulei tein Bawipa a thangṭhat i Bawipa ai lawmmi an si cu. Bawipa nih ka hram te um hmanh kha a nuam lo i vawleicung puai le nuamhnak kalnak cha cun nihin ka hram te ṭhut hmanh kha nuam lo tiah Korah nih cun cu lawng si hlah zeitindah van nolh ṭhan ti a tang ah Phi thlung le phe le vanva nih khin na biakinn thiang chungah bu an tuah i an fano an cawm hna. Kannih vial cu na sal le rual hi nangmah thangṭhat kho loin miphun dang sal ah kan tang i inn hliam ah kan ṭingṭang kan vai i Bawipa nangmah kan in ngai na sin ah hlasak kha kan ngai Bawipa nangmah an thangṭhatmi na kha zeitluk ma na lawmh ee Bawipa na biakinn thiang chung a phanmi na kha zeitluk in an tha nuam kha. Zohhmanh kan nih cu ramlak ah kuli rian kan ṭuan i Bawipa nangmah thangṭhat kho lo caan kan hman lio ah hin phi thung le phei le vanva nih cun na biakinn nak bu an tuah i an fale an cawm hna khi mah hna zong khi umter hna hlah ti kha si a ṭial duhnak. Kanmah zong nih na min kan thangṭhat khawh ve ṭung lo si ahcun na biakinn thiang kan phak khawh ve ṭung lo si ahcun phei le vanva zong khi biakinn chung um ve hna hlah seh ti kha si cu a hnah a chuak cucu hnah chuahnak a ṭhami si. Kannih tampi cu hoi an na pum lo kan na pum khawh nakin Bawipa tu thangṭhat loin i uahnak ah kan hman cu. Si lo maw? Kan nu le cheukhat lebang cu nubu thlacam hei ti bantuk hrawnghrang i Ningan ni niruk ni rawl thlacam ti bantuk hna i minung pahnih lawng hna nan van chuah khin a thaizing ah tehte khan phun nan la la si lo maw? Nizan thla kan cam cu kan nu pahawi le an chuak kho lo le kan Khrihfa upa le rianṭuan ti zong chuak kho lo le kanmah pahnih te lawng bak kan sana tein chun na tlak bak kan cam ko. Bawipa a ṭha tuk le tiah tehte khan phun khin nan chim nain nan thinlung taktak cun kanmah pahnih cu thla a cam pengmi kan si ti ka dawh nan na phozar mi si cu. Minung thinlung cu a zar ning cu cu dawh si cu. Cu si. Nanmah pahnih te lawng i Pathian nan thangṭhat i Pathian sin thla nan cammi kha Bawipa sinah i lawmhnak si loin i ṭuanak in tehte khannak na van hman i midang caah thla an cam lo kannih pahnih cu kan cam ti khi nai phozarnak, nai uahnak, nai cuanak, nai faknak kha si cu. Khakha Bawipa nih na thinlung a hngalh. Korah te chungkhar nih cun cu phe le vanva hmanh kha na biakinn thiang cu an fano an cawm i a ti. An i nuam tuk i an i lawm tuk i a ti. Cucun na biakinn thiang chung nangmah an thangṭhattu hna le na biakinn thiang chungah ai pum lengmang mi hna cu zeitluk in dah an tha nuam i Bawipa. A tangah van zoh ṭhan cu zeitin ti? Bawipa thazaang a lami hna le ti. Bawipa sinah lung a chiami hna, Pathian sinah thazaang a lami hna cu zeitluk in dah an i lawmh a ti. An kalnak thetse ram car nelrawn hmanh ah kal hmanh hna sehlaw cat ti a phutnak hmun ai cang ti. Hallelujah! Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucu Khrihfa mi hna zumtu kan nunnak a si. Sihmanhsehlaw Bawipa thinlung a chiami hna, Bawipa thazaang a lami hna caah cun lunglawmhnak chan te ah ai cang peng ti. Hallelujah! A ṭha tuk Pathian nih a ṭha. Pumh duhnak thinlung neih ti lo, ai pummi zong hnarnak thinlung neih ti lo, cheuhra cheukhat peknak a pam ti a ruah a si lo maw? Thawhlawm peknak a pam ti a ruah, pumh a tam tuk, thawhlawm pek a tam tuk, cu khe kha ba nge, hlawh thaw e, khua lei le mizaw e an ti, mithi an ti, tiah kan zaimi te hna hi thluachuah pi dawh si cu. Kan ka in kan zai lo zong kan thinlung kan ruah sual ahcun kha vialte kha tlukchiatnak hrampi cu si. Kan i pum ti lo cang cu thawhlawm kan pe ti lo, thawhlawm kan pek ti lo cang cu thla kan cam ti lo. Cu nih cun kan nun a rawk chin lengmang zeidah chuak? Vawlei taksa le hnuai ah kir chin lengmang si ko. Hi vialte hi thawhlawm ka pek khawhmi hi, ka mit ka au khawhmi hi, thawngṭha ka ngaih khawhmi hi, Pathian thangṭhatnak hla ka sak khawhmi hi, ka kut ka bengh khawhmi hi Pathian vel thawng lawnglawng a si. Bawipa dawtnak ruang lawnglawng a si tiah a hngaltu hna nih cun Bawipa thangṭhat lo an um kho lo. Nunnak tlukchiat cu a ṭihnung taktak. Zu kan din kan i lo ahcun Salomo inn ah kan um peng ahcun TV hna kan zoh, phone hna kan thai, kan tek kan zoh le thil ṭhalo le thil ṭhalo kan ruat Salomo. Kan lungchung kan thil phun tampi a chuak. Zu dinnak zong a chuak ko lai, i vuaknak zong a chuak ko lai, a siknak zong a chuak ko lai. Kha vialte theitlai kha cu pumtu lonak, Pathian bia an ngaih ti lonak, Bawipa dawtnak thinlung ngaih ti lonak thinlung a chuakmi cu a si. Hi ka ṭhawnnak ka damnak khi Bawipa vel thawng Pathian dawtnak thawng a si ti hngalh ti lonak nih khin a chuahpimi tlukchiatnak a theipar tu a si. Nebuchadnezzar nunnak kha tlawmpal te zoh hna hna si. Bawipa nih siangpahrang ah a thuam Daniel Pathian kha a rak biak ve a theih ve a theih ve cu Pathian a nungmi Pathian hi nan biak lai Daniel Pathian lawnglawng hi a ṭhawngmi si ti cu Sadak Mesak Abednego te hna nih an biakmi Pathian hi a ṭhawngmi Pathian a si ti cu. Cu tluk cun Pathian kha a rak theih i a thil ti khawh ṭhawnnak kha a hmuh i cu Nebuchadnezzar siangpahrang pa cu ramza le ramkul le ram sarih uktu siangpahrang a si. Vawlei cung vialte a rak uktu pa siangpahrang pa a si. Cu inn ṭha lo ṭha ah khan a um i Bawipa nih a cawisan i Bawipa nih siangpahrang dirhmun a chim tikah Pathian kha lawmh ti loin zeitindah ti mah inn i ka sakmi ka ram ka miphun ka chungkhar ka inn ka lo tiah Nebuchadnezzar nih bia ka nga lo a chim hmanh kha kha lio ah cu zeitindah ti Bawipa nih Nebuchadnezzar siangpahrang pa nangmah cu nihin ni thawk in cawtum bantukin kum sarih chung ram hrim na ṭam lai i chiandeih bantukin na sam a sau lai i mupi bantukin na tin a sau lai. Bawipa nih a duhmi paoh a thlak hna i Bawipa nih a duhmi paoh a hlorh ko hna ti na theih hlan lo paoh cu cuticun nangmah cu na um lai ti. Mi hi ka inn na ti, ka sakmi, ka tikhur, ka tidil, ka siangpahrang tiah na ti. Hi vialte hi Bawipa nih an pekmi si na hngal lo maw ti. Cu zan thawk cun Nebuchadnezzar kha siangpahrang pakhat in a um. Cawtum bantukin ni lo le ang ka lo kum sarih chung ram ka ṭam i a sam cu chiandeih bantukin a sau i a tin cu mupi tin bantukin a sau. Tlukchiatnak thinlung zeidah a si? Mah nih Bawipa fak thangṭhatnak, sorry, Bawipa thangṭhat duhnak, Bawipa lawmhnak pek duhnak, Bawipa i lawmhnak um ti loin keimah timi ruahnak, keimah ṭhawnnak, keimah fimnak, keimah tuah khawhnak timi thinlung nih khan tlukchiatnak lam a chuahpi. Kha vialte a sam a va saumi, a din a va saumi, ramhring a va ṭammi, cawtum bantuk a tlonlennak kha cu a tlukchiatnak theipar a si. Nebuchadnezzar a sam a sau ning a sau ning cu chiat bantuk si. Tuchan kan tlangval pawl zong khi zel an van thuk an sam an van ṭhawngter kha zei maw chuak tur phai um ter ti cu an hmong ah khin uico khin a thina an van oi ti an kut ah khukar ruasannak an van nengar ti bawngbi a zal tam pi kha van ruk le mah ka bak an cin ci kha an van thlen an van ngen le kan mei ke an thleh ti Bantuk pawl kha tlangval pawl a tlu chiami mu Nebuchadnezzar bantuk an si ve. Nungak pawl nih khan zeitin an van tuah ve? An mittlang kha an van a sual, a dum he an nak he a hring he an tin kha an van a zuah ve le ka hin a sen ka a hring ka a ra an ti sai si na tuk. Nebuchadnezzar kha a tluk chiat a tin sau lo ti. A tluk chiat a tin sau ca khan nungak a tin a sau mi tin sen si a zu a thuk mi paoh kha Nebuchadnezzar bantuk a tlu chiami an si. Kha Nebuchadnezzar bantuk a tlu chiami nungak pawl kha Nebuchadnezzar bantuk a tlu chiami a samnak ai ṭhawmmi bawngmi cincik khi na ai ngerhmi mu uico hetnak hi na maw na awimi pawl nih khan an va len hna le ti zan khat an len ahcun an mei ṭek tlau ti zan hnih an len hna ahcun an fanu ka tlau colh ve ti mah kha siahrang bik cio nih a van chap ve le Nebuchadnezzar siangpahrang pa kha cawtum lungthim cu keng cang ko cu kum sarih pakhat cawtum tuan a tlong ti caw le khan a tlong ti caw khi kum khat ah voi khat an phol ve ti caw voi khat cu caw kan phol la Nebuchadnezzar kha a hnu le cang bak a hong ve ti ni lo la ka lo ti kan mu hei tuk manu a sam na sau tuk cang a tin na sau tuk cang ti ai Nebuchadnezzar ca caw lungthin cu keng cang ko cawtum bantuk cum cang ko caw pi a phol mi kha hong dawi ve ti khon lakah khan hnu lei cang khan hong ti An nu nih khan, "Ai kan pa sak lo mi khi, ya kan pa Nebuchadnezzar si ko hi kum sarih chung ka hmu lo. Kan pa Nebuchadnezzar hong tuah hong tuah," ti au lamang le Nebuchadnezzar cu a a nu cu doh le a lu a lei ti so ka dawi chan ve ti. Kan evangelist pawl hi bian thiam to Dr. Peng Peng Thang le Sia Thang Pi an chimmi si mu ka ka theih ve mi ka chim duhmi cu si an chim duh si tlukchiat ti a nun ning kha an chim duhmi cu si Pathian tlaihchannak nei ti lo Pathian biak tlaihchannak nei ti lo Bawipa bia i lawm ti lo thlacam ti lo thawhlawm pek ti lo a thangṭhatnak hla sak ti lo ahcun kha vialte ningzahnak mualphonak maw thangchiatnak vialte kha a theitlai si kha Nehemiah Pathian rian ah kan cawnpiakmi cu si. Sihmanhsehlaw cu harsatnak kan ton caan zongah zawtfahnak kan ton caan zongah lungretheihnak kan ton caan zongah vansannak kan ton caan zongah ei awk din awk dipuan kan theih lo caan zongah Bawipa sinah lung a chiami hna Bawipa sinah thazaang a la ṭhanmi hna caah cun an kalnak lam ah hin Bawipa nih cerhtaphut bantukin thluachuahnak a pek zungzal hna i an hning to zungzal ko ti. Hallelujah! U le nau hna, na nun ah beidongh caan tampi ko lo maw? Na lungre theih caan a tampi ko lo maw? Na vansan caan a tampi ko lo maw? Na rian kong ah, nan va le kong ah, nan nupi le kong ah, nan fa le kong ah, Laitlang in kaltakmi nan nu le nan pa kong ah, nan u nan nau kong ah, zawtfah kong ah, lungre theih ni chiam ah caan a caan tampi ko lo maw? Ram thumnak um ciami na u na nau kong ah na mitthlam ah cuanter hna lai ci ko. Ram thumnak um ciami na saruh na cin na unau kong na mitthlam ah cuang hna lai ko. Pathian na kalnak pa umpi tu na sin ah zungzal ummi na thinlung chungah bia an chim pengmi Pathian kha a sin ah khan na thinlung ka chia lo amah sin ah thazaang Pathian sin ah thazaang lak a sunglawi Pathian sin ah lung a chia a sunglawi kan sining tampi chim hau lo Minung nih cun a kan hlawt dih. Minung nih cun chim la u le nau le nu le pa hmanh a kan hlawt caan a tampi ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun zeitik hmanh a kan hlaw bal hna lo ti. Nu nih hnuk ding lio a fa kha a philh sual men ko lai ti. Sihmanhsehlaw keimah nih cun zeitik hmanh a kan philh bal hna lo ti kan Pathian nih pakhat cu ko si. Pathian le kanmah kan i pehtlaihnak kha biapi tuk. Mi nih cun aw na kong ṭha a chimmi an tampi lai. An fakmi an tampi lai. Sihmanhsehlaw an thangchiatmi na kong chia chimmi an tampi lai. Aho ruahnak dah na lak lai? An fakmi ruahnak na lak lai? Na kong ṭha chimmi sinah maw nai bek lai? An thangchiat lengmang mi khi na chawn hna lai lo maw? Na kong a ceih lengmang mi khi na hlawt hna lai maw? Na dirhmun i check ta hmanh. Caan tampi. pi ah khua tampi ruat kan si. Kha ka chim duhmi cu si minung nih cun a kan faktu tampi an um ko lai, a kan thangchiattu zong tampi an um ko lai, a kan soiseltu zong tampi an um ko lai. An chimmi a ṭhami zong um lai, a chiami zong um lai. Au sinah dah kan i ṭawng lai hngalh khawh si lo cu. A ṭha, a ṭha an rak timi zong kha anih ca cun a ṭha lo ko lai cu. Si lo maw? He ka rak ka soisel cuahmahmi ca zong ah khan a rak ṭhami ca zong kan um ve te ko lai cu. Nan ca santlaihnak tampi ka rak um lio zongah khan midang ca cu chiatnak lawngte ka rak sinak caan zong um ko lai cu. Cu dirhmun cu minung kan dirhmun a si. Cu ca cu minung sinah thazaang awk a ṭha lo. Minung sinah thinlung chiah awk a ṭha lo u le nau hna. Ningzahnak kan ton caan zong khin aw, thangchiatnak mualphonak kan ton lio caan zong khin aw, Bawipa sinah thinlung chiah lo sual ahcun mu, Bawipa sinah thazaang lak ṭhan lo sual ahcun mu, kannih cu mi kan si cang ko. Kannih cu hi dirhmun kan dir ko cang ee. Zeitin men mi hmai kan chuak ngam ti lai? Zeitin men Khrihfabu hmai kan khah lai? Zeitin men kan ṭhut kan dir ngam lai? Zeitin men kan cawl kan cangh lai tiah nangmah le kam lai zoh i na hawipa, na hawinu, ni pa na thakthak na zoh hna si cun zeitik hmanh ah Bawipa nih na tong kho lai lo. Cucaah cun Baibal nih kan ti, na lungretheih na ngaihchiat caan le nelrawn bantuk thetse ram caan bantukin na nun a ro a car dih lio caan zongah khan Bawipa sinah thazaang la law, Bawipa sinah na lungchia law, cu na nun a ro carmi cu cat tipui bantukin na ding ko ṭhan lai i Bawipa thluachuah na co ṭhan ko lai ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nebuchadnezzar siangpahrang pa khuaruahharnak cu Sadak, Mesak, Abednego cungah khan ko si cu. Meiphu kha nan ti lai i cu milem a bia lomi vialte hna cu meiphu cu pei a si lai a ti. Milem a ti kha Nebuchadnezzar siangpahrang pa kha ramza le ramkul ram si uktu si ti kha khat tuk in milem biak lo a ruah kha meiphu pei ding an si a ti. Vawleicung ram piutu siangpahrang Nebuchadnezzar kha Sadak, Mesak, Abednego an ṭih maw? An ṭih tuk. An ṭih tuk lawng hmanh si lo, an siangpahrang a si. A sinah rian ṭuanmi an si. Nan boss te hna nan ṭih tuk hna lo maw? Boss te hna ṭih an van zai kha nan lungre thei tuk si lo maw? Sadak, Mesak, Abednego Daniel nih an rian an ṭuan piakmi Nebuchadnezzar siangpahrang pa an ṭih tuk. Cu lawng hna mei chung pei cu an ṭih tuk lai ta. Meitil fa tin a kan duh man a fah tuk i phiawng te kan tong sual man a fah tuk i si lo maw? Cu meiphu chung pei ding cu an ṭih maw? An ṭih tuk. Sadak, Mesak, Abednego nih hin aw Nebuchadnezzar siangpahrang zong an ṭih tuk i meiphu chung pei zong an ṭih tuk nain cu nak i an ṭih deuhmi cu a nungmi Pathian si. Hallelujah! Cu lo cu Paul nih khan zeitin dah ti? Nan taksa an that kho tu nak cu va ṭih hlah u law zeitin? Sorry, Paul nih ka ti Jesuh nih. Nan taksa an that ko tu nak ka ṭih hlah u law nan ṭih dingmi cu nan taksa lawng si lo zeiti thlarau zong hi an thlah kho tu nak Pathian tu kan ṭih ko ti kan Pathian min thangṭhat ko seh. Sadak, Mesak, Abednego nih cun an taksa a that khotu Nebuchadnezzar le meiphu kha an ṭih ve ko nain cu nak an ṭih deuhmi cu a nungmi Pathian zungzal mitlo he ram ah kan thlah khotu Pathian kha an ṭih deuh. Milam hmai an kun maw? Kun hna. Siangpahrang pa thinlung tuk amah zong a singsawi dih te nan theih dihmi si a tawinak ka chim lai. Zeitindah thla an cam? Bawipa, nangmah nawl si ko seh. Kannih kan thinlung cu nangmah sinah kan chiah, nangmah sinah thazaang kan la. Van le vawlei a sertu kan Pathian nangmah na si. A nungmi kan Pathian nangmah na si. Biak awk tlakmi kan Pathian nangmah na si. Nihin ni tiang hi dirhmun ah kan dirtertu ah kan cawisangtu cu Bawipa nangmah na si caah nangmah dah ti lo cu ahohmanh kan bia ti dah lo kan ti. Nebuchadnezzar siangpahrang pa sinah an kal ah khan zeitin an ti? Kan Pathian nih cun hi meiphu chung zong a kan thenh khawh ko lai. A vai kan thenh lo hmanh ah khin ni bialam hna cu kan bia lai lo an ti. Kannih kan thinlung, kan ruahnak, kan thazaang dihlak cu Pathian sinah kan chiah cang i Bawipa sin lawlaw thazaang kan la cang ti kan Pathian min thangṭhat ko seh. Na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak na dawt lai ti. Kan thinlung cu ka dawm. Kan pum chung am te, kan ruahnak ka dom, kan thluak a te, kan thazaang ka dom, kan kut le kan ke am cu. Cu ca cun kan thlung in ka thlet tiang hi Bawipa ta si, kan Pathian thangṭhat ko seh. Na ka lawng Bawipa thangṭhat nga lo. Biakinn tlang rian ah na thazaang pi lawng chuah lengmang nga lo. Thalo. Ziah pum lo eh. A pum hau lo ma cu i dah kan thinlung thla kan cam te ko. A ngah lo. He maw? Pum thangthang zei mi hau. Inn zaw thla kan cam lengmang ko mi cu Bawipa cu thinlung ngei duh ko cu. Khakha Satan hlennak a si. Bible nih ti na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak, kan ruahnak kan lu kan thluak a um, kan thazaang kan kut kan ke kan pum a um, kan thinlung kan taksa chung um. Cucaah cun kan na thluk in kan thlat tiang Bawipa ta a si. A dihlak Bawipa ta hman ding kan si. Shadrach, Meshach, Abednego nih cun an thinlung dihlak, an ruahnak dihlak, an thazaang dihlak in Bawipa sinah an chia i Bawipa sinah thazaang an lak tikah zeitindah an um? An kut an ke an ṭem hna ti kha a ti. An kut an ke an ṭem dih hna i meiphu kha zeitin a ti? A let, a let sarih in pei u ti. Hallelujah. Meiphu cu let sarih bak an van paih i cu lawng hiti van dang i va thlak cu an thli sual lai ti an phang cu an per sual lai ti an phang cu an kut an ke kha an ṭem dih hna i meiphu chungah cun an van paih hna i zeitindah an um ti kha meiphu chungah khan an i chok. Hallelujah. Meiphu Bawipa sinah thinlung an chia, ruahnak an chia, thazaang an lak tikah cun a lo carmi thasaram ah nuncar ai kan zongah khan cantiah putmi thluachuahnak cu kan an la. Zeiruangah a ṭemtawntu hna vialte cu mei nih a kangh piak hna i anmah cu a zalong piak hna. Hallelujah. Cucaah cun u le nau hna, fale hna, dawtmi hna, na lungretheih caan ah na ngaihchiat caan ah an ṭemṭawntu vialte hna kha Pathian sinah thazaang la law Bawipa sinah na lungchia man cu vialte cu Thiang Thlarau mei nih an kangh piak lai i nangmah cu zalong te Bawipa na thangṭhat kho ṭhan lai. Bawipa sinah lung na chiah lo law Bawipa sinah thazaang na lak lo si ahcun kha na harsatnak le na lungretheihnak le na ningzahnak le na mualphonak le na thangchiatnak nih khan an ṭam tawn lai i meiphu le sarih timi nih an kangh an kangh sual si ahcun cucu tlukchiat te mu tu kan chim ko. Ningzah mualphonak nih an nan lai. Nangmah cu na taksa thi lawng si lo le si lai na thlarau zungzal mi tlawng he tla ding cu na si ko. Cucaah cun a tangmi ka zei ti Bawipa Bawipa caah a dingmi thil a tuahmi le thil ṭha a tuahmi paohpaoh cu Bawipa nih thil ṭha pek ve lo le thil ṭha pek ve ding ah hin a zaang a raam lo ti kan Pathian thangṭhat si ko seh. U le nau hna thil ṭha tuah cu zeidah a si? Paul nih zeitindah a ti? Thil ṭhalo kha hrial hna usih law thil ṭha kha i tlaih peng ko hna usih. Ni nikhat ahcun a theipar kan cun cai kha phan te ko lai ti. Hallelujah! Cucaah cun a donghnak cu a chim ka duhmi cu Bawipa caah thil ṭha tuah ko hna usih. Midang ca na tuah khawh lo man ah thla na cammi, hla na sakmi, nai pummi Bawipa ca cun ai dawh tuk. Bawipa ca cun thil ṭha si ko. Mi nih a vai pum lengmang ve le an i ti zongah mi nih an na soisel zongah a holh aa ma aa loin a va chim thiam lo ai Khrihfa upa va ṭuan ve amah hen nu upa hna va ṭuan ve an na ti lengmang zongah thla cam ko. Bawipa sinah na thinlung chia ko. Cucu Bawipa nih thil ṭha timi cu amah dawt, amah sinah i lawm, amah sinah thinlung chia, amah sinah thazaang lak kha Bawipa nih thil ṭha timi si. A pakhatnak tikah Bawipa biakinn ka tlaihchan hna usih. Bawipa biakinn cu ni nih amah kan thangṭhatnak hmun lawng si lo, kan pum hi kan thinlung hi thlarau biakinn a si. Tlaihchan hna usih. Kan um kan kalnak kip in Bawipa chawn hna usih. Bawipa thangṭhat hna usih. Thla cam hna usih. Bawipa thangṭhat hna usih. Hla sa hna usih. Lam hna usih. Kanmah lawng si lo maw? Bawipa na ka pek a pahnihnak ah zei a si? Pathian sinah kan thinlung kan chiah. Pathian sinah thazaang kan lak lungretheih ngaihchia ban sang kan caan a pathumnak zeidah si? Bawipa ca thil ṭha tuah zuam hna usih. Pathian ca thil ṭha kan tuah lai, Pathian kan thangṭhat lai, amah sinah kan i lawm lai. Cuticun kan pastor te caah, kan Khrihfa upa caah, kan Khrihfabu caah, kan u kan nau caah, kan nu le kan pa caah, kan hawikom caah thil ṭha tuah i zuam hna usih. Thil ṭha kan tuah khawh lo hmanh ah aw, mi thangchiattu, mi mualphotu, si lo maw? Mi lungretheihtertu, mi ningzahnak a phurtu cu si hram hna hlah usih. Cucu Bawipa nih a duhmi si lo. Mi lunglawmhtertu, mi thangṭhattu, mi a cawisangtu si khi Bawipa nih thil ṭha a ti cu si. Cu thil ṭha cu kan tuah ve si cun Bawipa nih damnak a kan chap lai i nunnak a kan chap lai i vawlei taksa thinlung thluachuahnak a kan pek lai i orhlei kut thluachuahnak, kehlei kut thluachuahnak hi Bawipa nih a kan sak piak ko lai. Cucaah tuzing caan ah a rak rami fanu fapa nan dihlak Bawipa hi tlaihchan u, Bawipa sin nan thinlung cio, Bawipa sin a lawm zungzal hna usih. Thil ṭha kan tuah khawhnak hnga kannih cu ser ṭhanmi, Khrih nih ser ṭhanmi tlanhmi kan si cang caah tuzing caan ah kan theihmi thawngṭha kan dihlak in amah le kan kan tlanh khawhnak hnga Bawipa nih thluachuahnak kan pek pek ko seh. Amen.